Okon somaj re che okon hude re bhasha, hayam, sahityo chimin bikas mena'a, ondo chimin airpa mena'a, en somaj, en hude, inka ge airpa unnoti ondo bikas hora re eseniya. En lika dular haga misi ko tabu, abu hayam ondo abu sahityo nina ria prochar chi airpa ida lagin chi ina ria development chilike hoba tana, ina nei ki tising video ling agu kede. Namde dular haga misi ko, Ho Somaj Live pete aling Bhim Bikram Budi Oli, saben ko ge ikri jibon te johar ondo ela dara. Tising abu Sahitya Academy, jo abu Bharat Sarkar, Kendriya Sahitya Academy paete chiming program hoba o kini hoba o, en upore chiming abu 21 tarikh nen senoen sombar jo keniya hobalna webline, abu poet sommelon lika hobalna, keniya hobalna, enre abu mantan abu Ho poet chi kobita, kobi ko mena kowa. Enman kowa tising video bu leliya mente aling nen Ho Somaj Live pete saben bu leliya, ina bu joko bu chirgeliya. Nenre abu mantan chiming kupul ko mena kowa chi abu gomke ko enre ko bhag ko iled ko. Kendriya Sahitya Academy webline seminar re ako ko participate la, ako man ko hoba tana abu chirgel dayu mantan abu Minoti Bari ji tikin mena kine, enlo te abu mantan Prafulla Chandra Tiyu ji tikin mena kine, enlo te abu mantan Raimoni Kudada ji tikin mena kine, enlo te abu mantan Sadhana Chaki ji tikin mena kine. Nenman dular haga misi ko tabu neko hoba tana abu Ho somaj ren marang marang kobi chi abu lekhok ko men lekan kaji chi abu kobita ko chi article ko oltan ko, ondo boi ko prokash tan ko, chi journalism lekan ko chi ako article ko prokash tana abu newspaper kore. To nekoman ko nen bhasha chi sahityo ria development lagid ako tare espure mamarang ol parao ko mena'a chi ako tare gyan mena'a. Nekowa chiming jankari ondo akowa nen kobita ko na nen video re bu ayum liya. En dular haga misi ko pure ka gari kete dela bu video bu neliya. Samaj Live. नमस्कार। साहित्य अकादमी की वेबलाइन साहित्य श्रृंखला के अंतर्गत आयोजित हो कवि सम्मेलन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं, साहित्य अकादमी अपने द्वारा मान्यता प्राप्त मुख्य रूप से 24 भाषाएं हैं, उनके संवर्धन के लिए उनमें पुरस्कार, पुस्तक प्रकाशन और कार्यक्रमों के आयोजन संबंधी गतिविधियां संचालित करती है। लेकिन पिछले कुछ दशकों से, मैं कहूंगा कि 90 के दशक से यह बात हुई है कि अकादमी ने, जो अकादमी के द्वारा मान्यता प्राप्त भाषाएं नहीं हैं, उन भाषाओं में भी अपनी गतिविधियां संचालित की है और भाषा सम्मान नामक एक पुरस्कार 1996 में शुरू किया गया, जिसमें अकादमी के द्वारा जो मान्यता प्राप्त भाषाएं नहीं हैं, उन भाषाओं में, उन भाषाओं के विद्वानों को, लेखकों को पुरस्कृत किए जाने की शुरुआत हुई। बाद में अकादमी ने जो वाचिक परंपरा की भाषाएं हैं और जो आदिवासी भाषाएं हैं, आदिवासी समुदायों की भाषाएं हैं, उनको लेकर के विशेष रूप से अपनी गतिविधियां चलानी शुरू की और आदिवासी लेखक सम्मेलन, आदिवासी लेखक सम्मेलन एक भाषा को लेकर के भी और कई भाषाओं को लेकर के भी पिछले कुछ वर्षों में हम लोगों ने देश भर में आयोजित किए हैं। और मैं आपको बताऊं कि हो भाषा को तो अकादमी का भाषा सम्मान भी प्राप्त हो चुका है। 2004 में विनोद कुमार नायक को हो भाषा में उनके योगदान के लिए भाषा सम्मान साहित्य अकादमी का प्रदान किया गया था। और पिछले कुछ वर्षों में जो गतिविधियां हुई हैं, यदि आपने ध्यान दिया होगा, तो उसमें हो भाषा के लेखकों की भागीदारी लगातार बनी रही है। जो भी हमने आदिवासी लेखक सम्मेलन आयोजित किए हैं, चाहे वह देश की राजधानी दिल्ली में हो या अन्य जगहों पर। तो मित्रों, आज के इस हो कवि सम्मेलन में हमारे साथ हो भाषा के चार कवि मौजूद हैं, श्रीमती मिनती बारी, श्री प्रफुल्ल चंद्र सिंह टीयू, श्री राईमन कुदादा और श्रीमती साधना चाकी जी। साहित्य अकादमी की तरफ से मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं और कार्यक्रम की शुरुआत करता हूं श्रीमती मिनती बारी जी से। श्रीमती मिनती बारी जी हो भाषा में कविताएं लिखती हैं और गायिका भी हैं। वे विभिन्न कार्यक्रमों में स्वयं द्वारा रचित हो भाषा के गीत अथवा जो पारंपरिक हो गीत हैं, उनको प्रस्तुत भी करती हैं। उनकी स्वरचित कविताएं विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में छपती रही हैं। तो अपनी कविताएं और गीतों के साथ प्रस्तुत हैं श्रीमती मिनती बारी जी। नमस्ते। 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 सबेन गे साहित्य एकेडमी संयोजक सबेन जोहार गे। जोहार। ଆୟାର କବିତା ପାଠ କରୁଛି, ତାପରେ ଗାୟନ କରିବି। Ingañ tekiñ taiken somoy, apuñ tekiñ taiken somoy, barago bagan baha likañ nitebe lodoba. Chandu likañ mulu'u lina, singigo likañ turo'o lina, maiteñ leyon libai unung lipir hoyore. Chandu likañ punai lina, barago likañ puteo lina, buru dumur pampal ko apire biure. Barago rasi tepel lagid, korogo bara pampal ko apire biure. Ingañ tekiñ bangkiñ jenre, barago bagan bago lika maiteñ goson. Jirigo suku minare do, monego raji minare do, saparum da'go teriyo, tiriti teling ben. Sidego dolang juri kina, pailego dolang gati kina, sutui riya lika juri leng tai kina, sutui riya botom lika tai kina. Jauge sita bale singi, dinge ayub jungur jeke, bakago dolan chitan koite, tirime rapingeng. Bakago dolan chitan koite, mede mengguling. Paile somoy chabayan re, side somoy senoyan re, sutui riya botom lika maitem pochantan. Jidom gosoñ tenere juri, jidom gosoñ tenere juri, malin bara goson lika jidom goson. Taile juri bage kire, side juri bage kire, ji jibon lotan weltan re okoy neli? Gañeti kiñetai kene somoy, apuñeti kiñetai kene somoy. Barago bagan, barago lika ñeli de pelo doba. Barago bagan, barago lika ñeli de pelo doba. Tandu lika ñe mulu lina si. Ai te ñele yali bai unu ñeli pire oyore. Tandu lika ñe punai lina, barago lika ñe pute olina. Uru dumur pampale ko apire piure. Barago rasi te pere lagi, korana bara pute lagi. Uru dumur pampale ko apire biure. Gañeti kiñe bangkiñe jande, apuñeti kiñe bangkiñe jande. Barago bagan gosontan. Tirigo suku minare do, mone ko raji minare do. Saparung dago teli atiri piteling ben. Sida kodo lang juri gokina, paile kodo lang gatinekina. Sutu iri aboto melika juri leng taikina. Sutu iri aboto melika juri leng taikina. Jauge sita bale singi, dinige ayub jungude je. Paka kodo lan chitane koete mereme inguleng. Paka kodo lan chitane koete tiri mera pigeng. Paile ko somoy chabayande, side ko somoy senoyan. Sutu iri aboto melika maite me potantan. Sutu iri aboto melika maite me potantan. Jidame gosointana re juri, jidame gosointana re juri. Maline bara gosone lika, jidame gosointan. Paile ko juri me bage kire, side ko juri me bage kire. Jide ji baltane baltane okoy neliya. Jide ji baltane baltane okoy neliya. Subject buru bhitor kora. Nunu jiañ tikiñ, nunu tatañ tikiñ, buru kocha rekiñ tarikina. Jauge denjang denjang, dinge dubul dubul, buru kocha rekiñ sari lida. Denjang ayum tege, dubul ayum tege, buru kocha reliñ seter lena. Buru kocha reliñ seter lena. Panchabati buru re Raikomol jungle re tiriyu riurutu madukem bang banam sari lena. Rutu ayum tege, banam ayum tege, buru kochare ling bita lena. Sari mai Sankari, Birapa Masuri, niya ge turang janam disum nimin sundar. Sari boyo Saronda, biyureken Baronda, susar kiya tana akra nudi. Susar bara hisil lagid, urang chiti galang lagid, susar kiya tana akra nudi. Susar hisiriyan de, chiti galangyan de, miriya bu seniya bu jagat dangat. Disum gota agami siko, raiji gota bala saka ko, landaya bu, jagariya bu, gere mese, gere mese. Kalgi mandi saba kaite, lupudi nuwe kaite, landaya bu, jagariya bu, gere mese, gere mese. धन्यवाद मिनती बारी जी। और मित्रों, अब इस कविता पाठ के क्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं आमंत्रित कर रहा हूँ श्री प्रफुल्ल चंद्र सिंह टीयू जी को। आप हो भाषा में कविताएं लिखते हैं, कहानियां भी लिखते हैं और आपने अनुवाद भी किया है। आपका एक कहानी संग्रह प्रकाशित है। ओडिया से हो भाषा में आपने एक पुस्तक का अनुवाद भी किया है। आपकी कविताएं पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित होती रही हैं और आप संप्रति भुवनेश्वर में हैं। वहाँ ICAR IIWM में कार्यरत हैं। तो आमंत्रित हैं अपनी कविताओं के साथ श्री प्रफुल्ल चंद्र सिंह टीयू जी। जी, ये कविता का नाम है बाहा। बाहा। Sasang jungut okob bara, nil gadet ara bara, okon sirjon singer led me nimin lapae do. Singere kandem bagan kore, sajawa kandem bir kore, saning koete tola koete amge leloa. Oyo lere gese gese, mutut soran mondol mondol, chene cheporo dopali agun rasi chepette. Hora hati te senta ko, paka soro pote nirte ko, am lelte okob bara ko, heta heta ya. ᱛᱤᱲᱤ ᱨᱤᱯᱤᱝ ᱛᱮᱢ ᱠᱮᱭᱟᱭᱮ ᱞᱮᱠᱟ, ᱢᱮᱫ ᱤᱸᱜᱩᱞ ᱛᱮᱢ ᱨᱟᱹᱯᱤᱰᱮ ᱞᱮᱠᱟ, ᱥᱟᱭᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱢ ᱞᱮᱞ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱᱮ᱾ ᱦᱚᱭᱚ ᱞᱮᱨᱮᱢ ᱮᱠᱮᱞᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱢᱟᱭ ᱨᱮᱫᱚᱢ ᱫᱚᱠᱚᱞᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱞᱮ ᱥᱤᱴᱤᱭᱮ ᱦᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱜᱮᱨᱮ ᱢᱮᱥᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚᱠᱚ ᱪᱟᱨᱟ ᱛᱮᱢᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚᱠᱚ ᱪᱚᱨᱟᱣ ᱛᱮᱢᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱜᱤᱨᱡᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱪᱟᱠᱟᱛ ᱛᱮᱢᱟ᱾ ᱟᱝ ᱯᱟᱭᱟᱨᱮ ᱩᱴᱟᱹᱭᱟᱱ ᱨᱮ, ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱛᱩᱣᱟᱹ ᱨᱮ ᱞᱮᱞᱠᱮᱢ ᱨᱮ, ᱦᱩᱭᱩᱨ ᱡᱤ ᱛᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱦᱟᱹᱥᱩᱨᱮᱱ᱾ ᱚᱠᱚᱭᱚ ᱠᱟᱜᱮᱢ ᱠᱚᱴᱟᱨ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱠᱚᱭᱚ ᱠᱟᱜᱮᱢ ᱜᱚᱸᱫᱮ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱤᱨᱮ ᱵᱟᱲᱟᱢ ᱛᱟᱭᱩᱨ ᱥᱟᱨᱩᱵᱮᱱ᱾ ᱦᱤᱞᱮ ᱦᱤᱯᱤᱞᱮ ᱛᱮᱧ ᱦᱤᱥᱨᱮ ᱠᱮᱱᱮ, ᱮᱨᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱛᱮᱧ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱨᱚᱡ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱤᱣᱤ ᱫᱚ ᱞᱚᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱤᱨᱯᱤᱭᱮ ᱛᱩᱧ ᱢᱮ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱨᱟᱥᱤ ᱛᱮ, ᱯᱟᱹᱥᱤᱨᱮ ᱛᱩᱧ ᱢᱮ ᱢᱩᱛᱩᱨ ᱥᱚᱲᱟᱱ ᱛᱮ, ᱟᱹᱣᱨᱤᱢ ᱜᱟᱥᱟᱨᱮᱱ ᱨᱮ ᱫᱟᱨᱩ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱨᱮ᱾ ये एक कविता बाहा का है। अभी ये कविता है प्रकृति, 2 नंबर कविता। ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱛᱤ ᱜᱮ ᱟᱵᱩ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ, ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱛᱤ ᱜᱮ ᱟᱵᱩ ᱥᱤᱝ ᱵᱚᱸᱜᱟ, ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱛᱤ ᱜᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱨᱤᱠᱮᱛᱮᱫ᱾ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱨᱮ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱛᱮ, ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮ ᱨᱮᱨ ᱟᱱᱩ ᱛᱮ, ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱜᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱛᱟᱫ ᱵᱩ ᱡᱩᱜᱩ ᱡᱩᱜᱩ ᱨᱮ᱾ ᱫᱟᱨᱩ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱨᱮ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ, ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱥᱩᱵᱮ ᱨᱮ ᱥᱤᱝ ᱵᱚᱸᱜᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮᱵᱟᱢ ᱱᱟᱢᱮ ᱛᱟᱱ᱾ ᱜᱳᱣᱛᱚ ᱫᱚ ᱡᱚᱜᱚᱱᱱᱟᱛᱷ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱱᱟᱜᱮ ᱮᱨᱟ, ᱫᱟᱨᱩ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱥᱩᱵᱮ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮᱱ᱾ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱫᱟ, ᱵᱤᱨ ᱡᱚᱝᱜᱚᱞ ᱠᱚ ᱩᱡᱟᱹᱲ ᱠᱮᱫᱟ, ᱥᱤᱝ ᱵᱚᱸᱜᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱱᱤᱨ ᱪᱟᱵᱟᱭᱟᱱ᱾ ᱠᱷᱟᱫᱟᱱ ᱠᱟᱨᱠᱷᱟᱱᱟ ᱵᱟᱹᱭᱤᱭᱮᱱᱮ, ᱴᱟᱣᱩᱱ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱛᱤᱸᱜᱩᱭᱮᱱᱮ, ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱵᱤᱨ ᱡᱚᱝᱜᱚᱞ ᱴᱟᱸᱜᱟᱭ ᱪᱟᱵᱟᱭᱟᱱ᱾ ᱦᱚᱭᱚ ᱜᱟᱢᱟ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱭᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱱᱭᱟ ᱵᱟᱪᱛᱟ ᱦᱚᱵᱟᱛᱟᱱᱟ, ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱥᱮᱫ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱪᱟᱭᱟᱛᱟᱱ᱾ ᱥᱤᱨᱤᱢᱮ ᱜᱟᱢᱟ ᱫᱩᱞᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ, ᱜᱟᱢᱟ ᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱛᱩ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱴᱟᱣᱩᱱ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱵᱩᱮᱞ ᱪᱟᱵᱟᱛᱟᱱ᱾ ᱟᱛᱩ ᱵᱩ ᱛᱟᱱᱮ ᱠᱟᱨᱟ ᱠᱩᱪᱮ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱛᱤᱭᱟ ᱡᱟᱴᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱱᱚ, ᱫᱩᱠᱩ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱟᱵᱮ ᱴᱟᱸᱜᱟᱭ ᱛᱟᱱ᱾ ᱠᱤᱞᱤᱢᱤᱞᱤ ᱨᱳᱜᱟ ᱵᱮᱢᱟᱨ, ᱠᱚᱨᱳᱱᱟ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱᱟ, ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱜᱮ ᱠᱟᱨᱤ ᱵᱩ ᱯᱚᱪᱟᱣ ᱛᱟᱱ᱾ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱫᱟᱨᱩ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ, ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱛᱮ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ, ᱟᱵᱩ ᱥᱟᱵᱮ ᱦᱟᱠᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱟᱴᱟ ᱵᱩ ᱢᱟᱜᱟᱱ ᱛᱟᱱ᱾ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱤᱨᱤ ᱨᱟᱠᱟᱛᱟᱱ ᱠᱚ, ᱵᱤᱨ ᱡᱚᱝᱜᱚᱞ ᱨᱤᱠᱮᱛᱮᱱ ᱠᱚ, ᱡᱚᱝᱜᱚᱞᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱡᱟᱱᱣᱟᱨ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱩ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱥᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱱ᱾ कविता नंबर थर्ड है ये उनुरुम। ये ऐसा है। ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱪᱤᱱᱮᱢ ᱟᱢ, ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱩᱱᱩᱨᱩᱢ ᱟᱢ, ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱟᱭᱩᱢ ᱠᱮᱨᱮ ᱦᱚᱢᱚᱲᱚ ᱜᱤᱥᱤᱨᱮᱱ᱾ ᱠᱩᱞᱮ ᱵᱷᱟᱞᱩ ᱠᱚᱢ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱠᱮᱱᱟ, ᱥᱟᱭᱛᱟᱱ ᱥᱟᱛᱩᱨ ᱠᱚᱢ ᱦᱟᱨ ᱠᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱵᱷᱟᱥᱟᱢ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱨᱤᱠᱮ ᱠᱮᱱ᱾ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱟᱢᱜᱮ ᱩᱞᱜᱩᱞᱟᱱ ᱠᱮᱱ, ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱟᱢᱜᱮ ᱥᱣᱟᱫᱷᱤᱱ ᱠᱮᱱ, ᱦᱟᱨᱛᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱥᱣᱟᱫᱷᱤᱱ ᱱᱟᱢ ᱞᱮᱫ᱾ ᱢᱟᱭᱚᱢ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱦᱟᱲᱤ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱮ ᱫᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱱᱟᱢᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱪᱤᱢᱤᱛᱟ ᱟᱢ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱞᱮᱱᱟ, ᱪᱤᱢᱤᱛᱟ ᱟᱢ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱞᱮᱱᱟ, ᱵᱤᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱫ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱚ ᱱᱤᱨ ᱵᱟᱯᱟᱜᱟ ᱞᱮᱱ᱾ ᱵᱚᱱᱫᱩᱠ ᱥᱟᱲᱤ ᱜᱩᱲᱩᱨ ᱜᱩᱲᱩᱨ, ᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱥᱟᱲᱤ ᱥᱮᱠᱮ ᱥᱮᱠᱮ, ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱭᱚᱢ ᱦᱟᱲᱤ ᱞᱮᱱ᱾ ᱱᱟᱢᱟ ᱥᱤᱴᱤᱭᱮ ᱠᱟᱨᱠᱚᱢ ᱠᱚᱨᱮ, ᱠᱚᱞᱚᱢ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱠᱚᱨᱮ, ᱡᱩᱸᱵᱩᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱠᱚᱨᱮ, ᱟᱢᱜᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱛᱮᱱ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱱ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱚᱱᱢᱟᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱥᱟᱜᱟᱭ ᱛᱚᱯᱚᱞᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱱ ᱠᱟᱞᱮ ᱨᱤᱠᱟᱹ, ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱚᱱᱢᱟᱱ ᱠᱟᱞᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱥᱮᱱ ᱢᱮ᱾ Adibasi kore dhorom dostur hasare misene. मेरा कविता खत्म हो गया, तीन कविता सर। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद प्रफुल्ल चंद्र सिंह जी, आपकी कविताओं के लिए। हाँ सर। मित्रों, अब मैं कविता पाठ के लिए आमंत्रित कर रहा हूँ श्रीमती साधना चाकी जी को। साधना जी हो भाषा में कविताएं लिखती हैं और आपकी एक पुस्तक भी प्रकाशित है हो भाषा में, अपनी कविताओं के साथ प्रस्तुत हैं श्रीमती साधना चाकी जी। हाँ, मैं श्रीमती साधना चाकी सारे लोगों को प्रणाम, अपने तरफ से जोहार। मैं कविता हो भाषा में लिखती हूँ और कविता का नाम है अम ओकोय। Okoy ma neltan, okoy ma chinetan, aril isu lolo chi sengel turang sasa. Renge tana buru re hati ada kage. Ui kente gojo tan tumtile munde urare. Okoy ma neltan, okoy ma chinetan, ni uti jagar hagañ alom doya daaya. Leser bano mocha chikem rakae ote hasa. Sayu ura muel re chirutim paskatana. Jur jur binga re basra merom tagoe tana. Chilang tundi gechim horo nikam sen sen tana. Okoy ma neltan, okoy ma chinetan. Sumai sumai riya kaji babu orto bodol tana. Side sinat hora ko dumbu chaban tana. Hokon kore gaben hinin tana. Aben arutu banam danang chabatan. Ina tisi rasike taben bangaon tana. Okoy ma neltan, okoy ma chineten, uti uti jagar hagañ alom eta bageya. Rabang dine hoyo nikae toro tante, jete din ge kachiben ila dara tana. Da'a mandi jojo utum surput tana, mayam dura sutem dom bor chabat tana. Okoe ma nel tan, okoe ma chine ten, hagañ husiaren me, orto sala jom me. Okoe ma nel tan, okoe ma chine ten, sita diring jen, gile tasad ating tan. Bonga buru ko inung disom sugada tabu. Nika ringe biranji sahati tanggi tana. Okoe ma nel tan, okoe ma chine tan, disum lagi hiating te jibon hasit tan. Am okoe, okoe am, diri chi daru am? Mir sandirio sirma rimil jili milin tana. Losod tala tadae badate bonga ko sibai tene. Kolom likan rachao tiking chi so egia? Okoe ma nel tan, okoe ma chine ten? Arsi bano redo hagañ doria re nelen ben. Arsi bano redo hagañ doria re nelen ben. Ot guta surjon sugada manoa jonom tana. Jong sakam mina jong ge jit gibon tana. Saet sesen tante dudugar tan chi marbu panjaya? Ur tabu suti gojan re med bu ritewa. Okoe ma nel tan, okoe ma chine ten? Unurum bano tege chabu tala tandi kana. Unurum bano men tege chabu tala tandi. दूसरी कविता है Manwa kowa dit ar kemta. Jibon mina'a ji ar ruwa juguti, jibon tana sundor jurul ge bati. Kudem gompai re hindung len bukal tana ontor nani, molong popado re biyuren tan kad marsal arsi kagadi. Miet miet sing tol kete busu tiyero o bodo binde, miet miet singi kote ge puren nen manoa jinit jibon. Jiden horare nide singi kurumutun me ji kemta ko muli. Jibon mina'a ji ar ruwa juguti, jibon tana sundor jurul ge bati. Ot re mina'a riye ge jati, singi chandu juri bonga saki. Hilike singi turo hasuro, jimit mina'a undugo lasuro. Hiyating lem mon chakating lem, manwa jibon riya'a unurum. Med jobora atom neleme juka, duya da'ata iyem okoe kicha. Hane urumem hayam sanagom hite hasa. Jambu dipe hende sutem cha Bharot inga. Jibon mina'a ji ar ruwa juguti, jibon tana sundor jurul ge bati. Manwa koren dier ladaka kol ho. Riya jibon ar nirel ruwat taral. Usar kudem ikire imin, soro bapal hengel jaken. Kude siya akada do umul tana, iga tige hagany ben te usen tana. Begara kana hude sodori unurum re, hilike eskar ge ka'a ko talare, lege bege sarjom sude re, dular hagany tingueken akada kusi re. Jibon mina'a ji ar ruwa juguti, jibon tana sundor jurul ge bati. Diri kudeme te joron jorna lika, duku sasati patirio, ger monyen juka. Hem lem nu'u nu'u suil hayam tega, anu jidem titang tan masang tuga. Urumem manwa, urumem nen gonongan asara. Ched nang jibon nen kami umi akara. Sodorin menen bu sanang judi. Ched nam panjaya bu buru gara ko sanggi. Sari sasan biter jang mokor duma. Sirjon joton manwa ko nanggen. Jibon mina'a ji ar ruwa juguti, jibon tana sundor jurul ge bati. Jibon tabu hunang mina'a mani jangken, bemati re gonongo'o mani montorken. Judi bu mene ji konde haketan, nelem achune chike janum soga kotan. Baba marchi bu mene prema te ga, ida jaked hado sume niet tiga. Dit bu urume mani jangcha konde hake lika, enta bu udubiya miet baba marchi lika. Urum le re sari ne sirjon biliki, jibon tana siya marsal jurul ge bati. Jibon tana siya marsal jurul ge bati. एक और छोटी सी कविता है। Turkung. Ute ute, uten pe ho kol ko, lem hem ba gitil hon ko. Ina minna ching kami umi ko, ra le pe uru'u ji tolo ko. Nel le pe mise, hane dostur, kimin purui parti hunang ontor. Erel porwal ra pinde tosor, bagi le re tandi porob, ka tusur. Med mede pe nel jibon rimil, sune sona disum rupe taral. Turtung maskal arsal tarsal, birid beret bonga hayam marsal. Menere amba galit ki ol, ladaka maji ar kulumbi kol. Hingin sugede ikir biter topol, mid mocha lutur ote dokol. Sunang hunang hunang age tekol, uru mekoe mekoe re bikol. Mon kurum durum dum akul bakul. Ute, ute, uten pe ilaho ko. Ute, ute, uten pe ilaho ko. Johar. बहुत बहुत धन्यवाद साधना चाकी जी, आपकी कविताओं के लिए। और मित्रों, अब मैं कविता पाठ के लिए आमंत्रित कर रहा हूँ श्री राईमन कुदादा जी को। आप कविताएं और कहानियां दोनों लिखते हैं। आपका एक कहानी संग्रह प्रकाशित है, एक कविता संग्रह भी प्रकाशित है और आदिवासी धर्म सरना को लेकर के एक किताब भी आपकी हो में प्रकाशित है। तो हो भाषा के कवि साइमन कोदादा जी अपनी कविताओं के साथ आमंत्रित हैं। मैं आपके माध्यम से हो पोएट्स मीटिंग में सभी लोगों को हमारा सिबिल जोहार, शुभ नमस्कार। मैं दो गो गाना गाऊंगा, उसके बाद एक गो कविता पढ़ूंगा उसका। Opon kore gako ladaitana, kola dirim sako doru. Ima kore gako kodaitana, duduru tama padi dudu. Sereng siare ko ladaitana, sare kabiya do birla balang, raja basa tandi re ko kodaitana, bundu gudiya do guru. Arorem aragina pundi rong para, kuntiya andiya do esengerene tana. Alorem domongina dinga rong sadom, balandiya andi do ehukae tana. Kolan disum lagi ko ladai kina. Raja basa poto doko pase kiya, jonom disum lagi deko lehiya tingkina, pandu nara debe teko dangiyana. Pasiyan riyunga ko dangiyan reyo, pundi rong para doko hare kiya. Pasiyan riyunga ko dangiyan reyo, dinga rong sadom doko kakili kiye. बोले, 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 बोले। अभी दूसरा गाना है, Enga Apu. Jonom enga sing bonga soman, jonom apu sing bonga soman, sing bonga soman, bonga dusuman, mana sing kine me. do sibe tege ama bugin enga apum losibo kana. Losibi rene inga abukin jotono kine me. Jonomo jati siya budi suku sumuki doromo paiti inga abua losibe tege amre chalaka. Ebe koyang chere chorobo kenkin seba kinme solta kinme inga abukin. Buru gala ko kenkin doriya duku nele kenkin ama duku daram kenkin inga abukin. Jete kenkin, umbulu kenkin, sunum kenkin, itiri kenkin, dulare kenkin, sugu kenkin, inga abukin. Anu kenkin, ajom kenkin, horo kenkin, jangi kenkin, gupi kenkin, marange kenkin, inga abukin. Sebere, sebere, sebere. अच्छा, अभी तीसरा कविता आपको सुनाते हैं, धर्म कोड। Abu sabin Adivasi ko aer dipilang bil si amingken ko chiken lagid abua hagany sambidan dhorom code banua. Abu Santara urang Munde ho ko Kariya Kurmari Kerwar eman chiken lagid abua hagany sambidan code banua. Abu Bedia Birhor Bhumij Paria Baturi Sobor eman chiken lagid na jakel sambidan code dhorom banua. Abu ta saben Adivasi ko abu kabu jurin pagan tege abua kakala jagar hagany kabu rakab dai kabu dokol daitan. Abuwa dhorom code bano tege lenka sari ka hoban taena, Hindu ondo eta jati kore bu leka mise o taena. Dhorom code tañ kere, dhorom code bu dokol kere, Adibasi ko sari ite bu leka mise o Sarna dhorom re. Sambidan tanaj bu, tanaj iya nala kota dhorom re, Sarna dhorom code tala re lenka sari hobajan re. Marbu kakalai dhorom code lagid, marbu jangir dhorom code lagid, hundin abu, jundin abu, Adibasi ko dhorom code tañe lagid. बस, हमारा यही खत्म हो गया सर। बहुत बहुत धन्यवाद रायमन कुदादा जी। और इसी के साथ मैं अकादमी की तरफ से आज के कार्यक्रम के चारों प्रतिभागियों का बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहूंगा कि उन्होंने हो कवि सम्मेलन में हमारे आमंत्रण को स्वीकार करते हुए अपनी कविताएं पढ़ी और एक अच्छा कार्यक्रम हम लोग हो भाषी समाज के लिए प्रस्तुत कर पाए। हमारा दर्शकों से अनुरोध होगा कि आप लोग जो दूसरी अन्य भाषाएं जानते हैं और जिनके कार्यक्रम हम लगातार फेसबुक पर, यूट्यूब पर अपलोड कर रहे हैं, यदि आप उन्हें भी देखें तो अपनी प्रतिक्रियाओं से हमें अवश्य अवगत कराएं। और यह हो भाषा का कार्यक्रम जो आप देख रहे हैं, इसे भी अधिक से अधिक अपने हो साहित्य प्रेमियों तक पहुंचाने का अनुग्रह करें। इसी के साथ एक बार पुनः धन्यवाद। नमस्कार।